Opo. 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 Si Russell. Opo. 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 Si Bunsoy. Opo. Okay. Ato ang game kay longest breath. Ilublob inyong ulo sa planggana. Dili mo? Kakoy? Ay, seryoso kayo. Get training kasi mo mama, no? Ready? 1, 2, 3, go! Happy birthday, Brian! Pwede na siya. Sige. Sige, ready? 1, 2, 3, go! Happy birthday, Brian! Ready na ka, Pia? Ready? Go! Happy birthday, Brian! Kicking the door, waving the call. 앞권이는 챙겨껴들 생각말고 나 talk that talk. Runways are walk. 눈 감고 팍팍 안 봐도 쳐. 말하는 두바이도 손끝 하나에 다 무너지는 중. 짜짜쇼. Music. Katong kuan Blackpink kuya, itong Blackpink. Flower na. Nag-stop po sila. O sige, ibutan nato ng aton kaulingon sa presensya sa Ginoo kay nag-umpisa ta kay magpalihog manindog ang tanan. Tapos, si Ara, mag-message siya kay Ate Bray Bray. Ano, Ara, ano sabihin mo kay Ate Bray Bray? Say happy birthday, Ate Bray Bray. Sige na, go. I-PM na lang daw niya. Rina. Birthday, Brian! Ano siya sa yung fried chicken? Sunod si Gigi ha! Sunod si Gigi! Oh, si JJ sunod ka. Happy birthday, Ate Brian! Malipay ka, ane. Happy birthday, Brian! Happy birthday, Brian! Next, kay si JJ! Okay. Kay ano daw to ha? Kay Adri o kay Kuya Bunsoy ha? Happy birthday daw, Ate Bray. O, si JJ na po. Happy birthday, Brian! Happy birthday, Brian! Ay, kay Kawas. Nadako mo. Sabi kay Ate Bray Bray. Happy birthday. Birthday, Brian! Happy birthday, Brian! Okay, isa pa ang ay mga gifts para kay Bray Bray. O, si Ira daw. Happy birthday, Brian! Love you! Wow. I want to be your day, but now be a
happy birthday. Unta si Brian. Padayon lang magbinutan kag good health para kay Brian. I love you, Brian. Pre, tama. Binutan na sa Pre, kaya kita mo dalaga. Happy birthday. I love you, Pre. Happy birthday, Bray. Wish ko nga magdako ka nga mabuot, nga mahadlok sa Ginoo, kag matinahuron sa mga mama, sa papa, o sa mga aunties, kag sa tanan nga mga tao. I love you very much. Happy birthday. I love you. Happy birthday, Bray! Wish ko sa imo, Bray, pamati. Wish ko nga buotan ka na, be a good girl. Tapos, magpati sa mga ginikanan. Tapos, mag-eskwela o tarong. God bless and happy birthday. I love you. Ang wish ko lang kay Brian, no, na padayon niya po, na ma-maintain niya ang iyang pag-eskwela, na magdinalakon siya pag-eskwela, kaya napagta na magmabutanan niya siya, kaya pangadto niya sa pagdinalaga. Pagpalangga siya mama kag papa, sa amo yung mga elders sa tanan, kaya sa tanan yung mga tao, ni tanan, ang iyo ko nga, ang iyong mga birthday, magpadayon, ang konsalto. Happy birthday, Brian. Happy birthday, Bray! Ay, Pablo sa iya. Happy birthday, Bre! Punta, magbuta na si Bre. I love you. Again! Okay! Happy birthday, Brave. Blow your candle. Oh, again. Yay! Happy birthday! Happy birthday, Brian. Malaki ka na. Dalaginding na. Happy birthday, Brian. Malaki ka na. Always be a good girl to Chloe and be a good girl to your mommy and daddy. Mag-aral ka na mabuti so that you'll have a better future. And always eat healthy so lumaki ka pa. Again, happy birthday, Brian. Great. Continue to do good sa imong studies. I know, smart kayo ka na bata. And obey lang always sa mga parents and always pray. Happy birthday. Wish ko na punta magsulod ka sa imong mama o papa parati. Then mag-good sa school. Mag-aral mabuti. Then ialagaan mo kapatid mo para malaki kayong pareho. Ha? God bless. Happy birthday. Very smart and beautiful young lady. May God continue to bless and guide and protect you always. I'm always so proud of you and I love you so much. And may you grow up to be God-fearing and good daughter to Mama Macy and Daddy Junjun and a very good sister to your
Sister Chloe, and also love si Nanay always. And I hope that you will continue to excel in school, because I know you are very smart. And but don't forget to enjoy also, and not too much of the iPad because your eyes. And I miss you and I love you so much. Enjoy your birthday. Birthday daw, Bray, nga ni Ate Nax. Love you daw, and God bless. Yes, birthday, Brian. Wish you a good girl ka na, study hard. I love you. Okay. Hi, Brian. Happy birthday. Ang wish ko lang ka, nga tani magdako ka, nga healthy, happy lang pirmi, gagag, safe. Tani pod ka, continue lang na maging obedient sa imong parents, magpati ka sa mga ginisaling sang mama kag papa mo, kay it's for your own good. And aside from that, continue lang na maging good example sa imong younger sister kag mga younger cousins nimo. I love you, Bray Bray. Jay! Okay, next kay si Papa Jerry. Next kay si Papi, si Uncle Nonoy Odi. Next is si Papa Jo, Papa Jojo. And of course, Bray Bray's last dance for tonight is her Papa, Daddy Junjun. My father would lift me high and dance with my mother and me, and then spin me around till I fell asleep. Then up the stairs he would carry me, and I knew for sure I was loved. If I could get another chance, another walk, another dance with him, I'd play a song that would never, ever end. How I love, love, love. Friend ni Brian, so families na mo and friends also. Thank you so much sa inyong pag-adto. It is a very memorable moment na experience ni Brian sa mag-celebrate sa iyang 7th birthday. And of course, sa iyang happiness na experience this time. Wala nyo na inyo, kundi thank you so much everyone sa inyong pag-adto. Wala kami maingon, galipay lang. Enjoy the moment and continue the party.